Kosong, eh? Sudah pemanasan tu? Sudah, eh? Pemanasan, lagi pemanasan. 27. Main Sleman. Mahasiswa boleh masuk siang kan? Kalau kayak jadi susah yang apa di polisi itu, jangan tidak naik. Ragu-ragu. Ya, jadi waktu kalau tidak main, jadi punya main, main. Iya. Ya, kan nulis tidak main. Nulis tidak main. Ada bukan main kan? Iya. Atau buat kurang percaya diri misalnya. Beda, beda, beda. Insya Allah main. Kurang percaya diri. Ah, kurang. Nah, iya, iya, iya. Yang saja ini apa? Saja lagi main. Yang saja. Kenapa lagi selagi hari ini? Iya, iya. Ngajar. Kalau belum besok lagi, nak ujian, ya. Iya. 21.14. Oh, masuk. Bagus, bagus. Ai dah. Angkat. 26. Satu. Oh, sehat. 7, 1. 7, 1. Out. Wow. Siapa boleh? Lah. Satu. Yan.